Kedamtang Jangmi niphai nerkep arni lakhai ingkoi ra isi Borjan constituency Dillai Joseph Terang Memorial Hall along anerlo porphai krehini apor malom pen Karbi Anglong District Congress Committee pen patirpi ponsi Jai Bharat Satyagraha pu athepi en ponsi Borjan Mandal Congress Committee along ta mei paman ponlo. Labangso amei along BJP asong pen che-osi bang ingkoi ra pho armu atum Congress I party along chepa-okdun. Borjan Mondol Congress Committee ameiphu Lokson Teron pensi mei chari ponsi mei along abarim MLA Sum Ronghang, Karbi Anglong District Congress Committee chunbang Surendra Singnar, VP Roton Ingti, VP Bidya Sing Rongpi, VP Ashok Teron, Assam Pradesh Congress Committee lamjai sarpo Gopal Chandra Sharma lapen penang an Congress I klembangphu klembangphi atum chetongdun. Karbi Anglong District Congress Committee dunmeiphu Roton Ingti pen lamthe kaningje pon ke BJP atum ke rat aphan chobai chokai pensi kilik along kachepahai pon. Pini arni rat aphan kachechak pon alamthe Sabka Saath Sabka Vikas, Parivartan Sarkar, Desh Nahi Jhukne Dunga Na Bechne Dunga. Anuttin bank account along lakh krepho atangka kerap kipi lapen penang an ason an kachechak alamthe anta chepaplengple pin kachobai alamthe saide puta ningje pon. Sakuri bakuri kam jam pabo. Ning ethe lason lo ke, kam ta longlappo, sakuri ta longlappo. Laso aphi abang ke Congress atum ke hingno pigappo, nelitum ke poriborton sorkar nangpipo. Poriborton sorkar nangpipo pu, pini kopi poriborton sorkar lo. Monit aphan kechenek, la kadokave si theklonglo. APCC lamjai sarpo pen kaningje pon ke BJP atum ke democracy kepaphuk atum. Indian Constitution along ketok free of speech pu setame latum kroikre, lasi labangso a democracy ke phere memelo. Labangso amei along jasemet ke kevangji suri hini ra ingkoi ra phli aningkan MP akilik ahut kachepahaiji aphan ta chingki chethan padopon. And democracy is the only way out for the idea of India. This India that we have to, we enrich, and we are sure the people, the way they have come out today and tomorrow, those people will regain Congress, retain Congress again in the coming Lok Sabha election in 2014, and we are sure that public rule will be established once more. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.